Tuh, galak bener. Baik dah, Bang, kalau emang lewat sini kudu. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpama keramat, Bang, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Eh, Bang. Jadi lu emang udah ada niatan mau datang di mari. Bang, kalau lu makan kebak kenari, lu jangan telan sama biji-biji nanya, saya belum tahu. Jadi lu jauh-jauh datang kemari sebab lantaran kopi yang ada di dalam. Lah, masa nenek-nenek, Bang, kita samperin ya? Bang, kagak salah deh, Bang, lu beli lemari. Kagak salah, Bang, lu jauh-jauh dari Rawadas datang kemari. Tapi sayang, kopi kak udah dia nih yang punya nih, Bang. Iya, dia yang punya, Bang. Lah iya. Ya elah. Eh, Bang, bagaimana nih, Bang? Katanya udah dia yang punya, Cek. Tetap jadi ini, Bang. Jadiin sih. Bang, kata juragan aja sikat, Bang. Lah, eh, Bang, kerucuk kuburan Cile, Bang, kuburan Islam dikajin, Bang. Eh, Bang, biar kata tuh perawan ini udah dia yang punya, Bang. Nih, tetep, Bang, juragan aja tetep mau jadiin. Wah, wajar juga lu pengen jadiin juga. Lah, udah parang tang, Bang, sampai sini. Udah tahu kopi kayak punya Jawa, lu masih tetep mau ladenin juga. Tetep saya mau jadiin, Bang. Udah kagak doyan nasi. Gua makan kelotok. Buset. Masih mau gue sering. Lah, lu burung apa orang? Emang nih kan sapu-sapu mati ditusuk masukin kuali kudu masak nih. Nih, Bang, gua punya palang pintu kagak bakalan. Jadi ada syaratnya, Bang. Bang, jangankan urusan perawan, urusan nenek-nenek udah ada syaratnya. Waduh, repot juga nenek-nenek ada syaratnya juga ya. Baiklah, Bang, kalau begitu Rawadas, Bang. Kalau sampai saya kagak berhasil, Bang, bawa masuk juragan saya ke dalam, Bang. Saya malu, Bang, sama orang sekampung, Bang, segini banyak, Bang. Eh, Bang, si Mustopi kena kayak usin, Bang, panas-panas dia tetap jalanin. Eh, syaratnya apa? Tolong abang sebutin, abang minta tugu Monas, saya bawain. Wah, bener apa itu tunggu Monas kalau gua minta dibawain? Iya, ntar gua bawain. Jadi gua pengen dengar syaratnya nih, Bang. Iya, Bang, saya pengen tahu syarat. Dicari menantu. Nih pasang kuping lu biar pada terang. Nih lu rubin dulu gua punya palang pintu. Waduh, jadi kudu berkelahi, Bang, syaratnya, Bang. Kudu berkelahi, Bang, kalau urusan perawan mah. Alamin sorry, Bang, baju basah pulang mencampur. Bang, belum sempurna yang orang Betawi, Bang, kagak bisa main pukul, Bang. Bang, ini bener mana ini, Bang? Iya, Bang. Mau lu mana gagah banget, Bang. Iya, Bang. Apa nih, Bang? Kudu. Bang, kalau emang kayak begitu, Bang, dengerin baik-baik, baik-baik, lu dengerin. Baik-baik, gua dengerin. Bukan emang main di empang ikan cepat jangan lu matiin. Ngomong sih emang gampang cepat, gua pengen lihat lu buktiin. Waduh, jadi abang pengen lihat jawara saya punya permainan. Gua pengen lihat jawara lu modelnya kayak mana. Baik, Bang, kalau begitu Japra. Mana Japra? Nih, Bang, Japra, Bang. Buset, dan jawaranya di belakang gagah kekar dua ini benci nih gua kemari. Bang, lu tahu dalam jarawek? Gua tahu. Lu kalau lu kudu tahu kali semana. Tempat gua mancing. Bang, lu kalau mau tahu namanya jawara, Lu jawaranya. dulu gua punya permainan. Gua lihat mainan lu modelnya kayak mana. Iya. Buset. Nah, lo. Wah, Tak dulu, tau. Tak dulu. Banyak yang gua tak aja. Roman-romannya jawara hebat juga, Bang. Apa, Bang, hebat. Eh, Bang, makan soto babat terus setengah matang giginya keras. Bang, baru segitu abang bilang hebat, mau belajar, Bang. Datang, Bang, ke rumah gua beras. Kalau bisa 4 kontainer lu bawa. Gua buat nguruk lu emang. Gua mau bikin pasar induk. Iya. Bang, tadi ngomong-ngomong juara saya udah nunjukin permainan. Jadi lu pengen lihat jawara gua? Lah iya, Bang. Kagak usah yang gede dulu buat turunin, kagak usah yang sedang dulu buat turunin, yang kecil dulu buat turunin ini. Ini dia, Bang. Lah iya. Lah jawara kecil amat. Bang, panggil pada kecil pergi ke hutan kagak pernah nyasar. Preman megang tiga pasal. Oh, tiga pasal. Tiga pasal. Lu yang megang, lu mau kemana? Buset. Ah, Tiga pasal, Bang. Pasal mana aja? Lu kena tsunami, Bang, mau longsor, Bang. Oh, kagak ada orangnya itu. Iya, Bang, gua berani megangnya, Bang. Bang, tukang minta-minta doang kali kalau salah jalan yang bermusuh. Maksud lu? Ah, minta abang-abang ini semua jangan pada beli, ntar nyesel semua. Waduh, sombong. Mana gua melihat merah lu? Ya, Bang. Oh. Dua. Oh. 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 Dua. Oh. Waduh. Apa saya rubuhin duluan, Bang? Jadi abang sebab lantaran banyak orang, banyak tamu yang tadinya takut jadi berani, Bang. Sekiranya abang punya kemampuan, punya keunggulan, nih, Bang, rubuhin dulu saya punya jawara yang tadi. Ini yang tadi, Bang. Iya. Baik, Bang, kalau begitu, Bang. Nih timpalannya, Bang. Ayo, Bang, maju, Bang. Bang, pohon cemara bantengnya lurus, ketiup angin bergoyang-goyang. Bang, kalau bawa jawara jangan yang kurus, ntar gua tiup meriang. Eh, buset, meriang gua ditiup. Bang, biar bang, gua kecil-kecil gua centeng. 3 hari 3 malam bertapa di atas. Awas lah. Ini jadi orang yang bertandang peteng, gua tendang nangis sama gua. Emang gua layangan? Bukannya lu yang nyokok. Buset, sombong banget lu. Bang, kalau biru banyak orang Cinanya pergi memancing kagak bawa pancingan. Bang, baju udah hampir gua kagak kenal siapa namanya. Bukan sedikit gua matain orang jalan. Lu belum tahu siapa gua? Belum tahu. Belum tahu siapa gua? Belum tahu. Bang, kenalin namanya Air Rajali. Orangnya manis, matinya jeli. Bang, musuh kagak pernah gua cari. Kalau ada pantangan gua buat lari. Jadi lu nantang gua. Nantang gua. Bang, di atas gua di bawah gua hitung jangan abang matiin. Bang, situ jago, sini jago, ya kita berantem buat buktiin. Bang, kata yang hijau, kata hitam. Udah dibeliin tadi suapin. Gua tidur Bang, emang kalau lu jago nyok kita berantem. No, ukurannya udah gua siapin. Eh, buset, nantang bener nih orang. Nantang gua, Bang. Bang, situ kentang, sini kentang, kentang sepi mau dibelah lima. Bang, situ nantang, sini nantang, coba pukul kau. Iya. Ya, apa ini? Ini orang yang ngomong. Oh. Oh, ada di belakang. Mainnya curian dia, Bang. Iya, malu. Baru segitu lu bilang curi. Kemarin ayam Pak RT gue curi no. Buset, maling. Maling nih. Ayo, masa lu kalah lah dia doang. Nih. Oh. Gue mau disepak. Awas. Oh. Nah. Belok di situ, belok. Pakai belok segala lah. Gua keblok ini. Kong ame-ame, belalang kupu-kupu. Kita teprok jangan rame, kita mau kita adu. Oh. Kalau gua jatuh. Ini dong. Bilang dong cemen gitu dong. Baik, Bang. Kalau kemarin jurus yang banyak di sumo. Bukan lagi sembarang. Apa itu? Ada muntah aja lagi pegang bocah. Lu mau kemana? Orang lagi diadu juga mau kemana sih? Bocah. Bos kabur. Ada tang, lu tang, masa lu kalah sama dia. Ya, ini. Nah, kalau gua ambil. Ya, ngebut lagi. Bang, lu punya golongan lagi ketek, bentar lagi pala lu gue metekin. Emang jalan belok menuju getek, jalan berdua dan ngikutin. Biar kata golok gua udah lu getekin. Bentar lagi, hidung lu gua kentutin. Buset dah, ngomong banget lu. Malah gua mau dihidungin. Datang, jatuh dah. Rubin, Rubin. Nah, lu jangan keluar dulu. Lagi kawin kesian dia lo. Wah, Bang, jangan senang dulu. Bikin ketang, bikin rengginang, Bang. Rengginang dijemur di atas pagar. Abang jangan dulu senang. Tidak juga. Iya, turun juga, Bang, saya, Bang. Oh, ini urusannya dia ini yang lawan. Lu masih berani? Masih berani, Bang. Lu lawan. Gua berani. Tetep, Bang. Tenang banget ini. Ya, iya, tahu betul gua teh ya. Ya Bang, peci temen ayo warnanya hitam, Bang, biasa dipakai buat berselawat. Sebenarnya ayo paling benci sama yang namanya berantem, tapi kalau terpaksa apa yang boleh buat, Bang. Coba kita tahu. Buset, rada gede lagi lawan gua. Iya. Lu jangan ngadu mulu. Ih, gua apa penting duit. Ya, ya. Penting duit ya. Emang ini namanya jawara, Bang. Apa gua? Bang, jalan-jalan ke tengah saweh paling enak naik sepeda ontel. Maksud lu? Eh Bang, ini yang namanya jawara. Kok mukanya kayak ondel-ondel? Sembarangan aja lu kalau ngomong. Aduh lu, Bang. Eh Bang, makan sate campur perkedel, cuci mulutnya pakai kedong dong. Lah, emang enak Lu aja, kata Bang. muka gua kayak ondel-ondel, tapi banyak cabe-cabe yang minta gendong. Cabe-cabe mana lagi, Bang? Yang penting cabe. Emang lu gak tahu siapa gua? Tahu, Emang dulu bambu, sekarang peralon, peralon ngapain gua jaringan? Kawan gua boleh rubuh, tapi gua bilang, bilangin si gopar lu gak ada tandingan. Oh, jadi lu bang ada tadi? Mana ada tandingan? Eh Bang, lu dengerin nih. Anak ayam nyemplung ke gentong, Bang. bang lagi ke bang. Maksud lu? Eh Bang, lu jadi orang yang sombong nih, ajarin nih hari gua keroyokin. Waduh, gue mau dikeroyokin, Bang. Awas Tong, bebe, jangan bebe tapi ini Tong, ini kalau mana mantap ini. Gede doang badannya pada bongsor. Lu ngomong enak mantap itu ya, Bang. Ngomongnya gimana? Nih Bang. Wait, wait, wait. Kita main golok aja dah, Bang, kita batin aja. Ya.